Муркаш районӗнчи Тури Панкли ял ҫывӑхӗнче сунарҫӑсем хир сыснисен шутне чакарас енӗпе ӗҫсем ирттернӗ, пӗрне тытнӑ. Ветеринарсем тӗплӗн тӗпченӗ хыҫҫӑн унӑн Африка чуми тесе палӑртнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинче Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе черетсӗр канашлу иртрӗ. Муркаш район администрацийӗн, ветеринари службин тата ытти тытӑм ӗҫченӗсен васкавлӑ майпа карантин пункчӗсене вырнаҫтармалла пулать терӗҫ. Хӑрушлӑх зони 5-20 ҫухрӑм. Унта Муркаш районӗ тата Элӗк районӗнчи сыснасем тытакан хуҫалӑх кӗрет. Сӑнав зони вара 100 ҫухрӑмра пулмалла. Кӗҫех пурлӑха туртса илмелли вырӑнсем пулӗҫ. Ҫынсенчен сыснасене илсе тухнӑшӑн патшалӑх пулӑшу укҫи парать. Хакне хальлӗхе республикӑри экономика министерствипе канашласа уҫӑмлатаҫҫӗ. Пасартинчен пӗчӗкрех пулмалла мар терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Усал мур выльӑх хуҫисене те, сысна комплексӗсене те самай тӑкак кӳме пултарать. Пӗтӗмпе паян пирӗн республикӑра сысна тытакан 31 пысӑк хуҫалӑх ӗҫлет. Вокруг эпизоотического очага. Сӑнавпа пропуск пункчӗсемсӗр пуҫне дезинфекци ирттермелли вырӑнӗсем те пур. Хӑрушлӑх вырӑнӗнчен сыснасене, вӗсен аш-какайне илсе тухма юрамасть. Муркаш районӗнче карантин пункчӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Район шайӗнче синкерлӗ лару-тӑру йӗркине йышӑнаҫҫӗ. Чрезвычайной ситуации паянхи кун режим будет тума решени кӑлартӑмӑр хамӑр комиссинчен, районти комиссинче. Пин тӑрӑхра ҫак африканский чума сыснасен пӗрремӗш хут вӑл. 14 ял кӗрет пӗрремӗш ҫак зонӑна, 14 ял. Унта паянхи кун 21 килти хушма хуҫалӑхра 57 пуҫ сысна тытаҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн ӗҫлемелле пулать. Ҫак сыснасене илсе тухса ҫунтарса ямашкӑн те ун пек требовани пурте пӗлетпӗр эпир. Ҫавна валли халь паянхи каҫсенче вырӑн хатӗрлемелле, ырӑ куҫсене пуҫламалла. Ҫавӑн пекех 5 постсем размещать тумалла. Ҫулсем ҫинчен те ҫак сысна аш-какайне тата ытти мӗнсене турттарма чармашкӑн те ҫынсене ӑнлантармалли ӗҫпе ӗҫлемелле ҫак ҫавӑнпа та ял пуҫлӑхсемпе калаҫса илтӗмӗр. Вӗсем ҫак ӗҫе паянах пуҫлатпӑр тесе. Ну, шутлатӑн те ҫак вӑхӑт пурне ҫине вӑхӑтра туса ирттерсен те ҫак карантинный мероприяти ну, ытлашши тӑсӑлса каймӗ тесе, ну, хамӑрна килне веҫех тума тӑрӑшӑпӑр. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Атӑлҫи федераци округӗнче те 20 вырӑнта ку мура асӑрханӑ. Халь килти сыснасене илсе тухма, турттарса килме юрамасть. Ҫавӑнпа пӗрлех унтан илнӗ продукцине вырӑнтан кӑларма юрамасть. Ҫавӑнпа ҫак хальхи вӑхӑтра ҫырла тата кӑмпасем вӑрманта пур пирки вӑрмансен ҫулӑмне чармалла пулать. Мӗншӗн тесессӗн капан вӑл пӗр капанне тытнӑ, а капан пӗччен пурӑнмасть, вӗсем ҫемьепе пурӑнаҫҫӗ. Аҫи те пур, ами те пур, ҫурисем те пур. Пӗрре кӑна чирлеме пултараймасть, чирлеҫҫӗ пурте. Ҫавӑнпа та вӗсен кайӑшӗсем ҫине пусса килти сыснасем усраҫ пулсассӑн ҫак чире киле илсе килме пултараҫҫӗ. Республикӑри район, хулара пурӑнакансен те тимлӗ пулмалла. Уйрӑмах Чулхула, Самар облаҫӗсемпе Мари, Тутар республикисемпе кӳршӗллӗ районсен. Етӗрне районӗнче те ку чир ан сарӑлтӑр тесе уйӑх каялла профилактика ӗҫӗсем ирттерме пуҫланӑ. 16-мӗш ҫулта каларӑм-ҫке тепӗр ҫул тепӗр калап. Улатӑр Порецки районӗнче тухрӗ те республика пӑртак шар курчӗ. Вӑл районсем тоже шар курчӗҫ. Унта 2 ҫул хушши сысна усрама юраман. Эп ҫавӑнпа халь сире просить тӑвасшӑнччӗ. Куҫмалла урӑх выльӑхсем ҫине. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствине авӑн уйӑхӗччен хир сыснисен шутне чакарма хушнӑ. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсене васкавлӑ вӑхӑтра путевкӑсемпе тивӗҫтерме хушрӗҫ канашлура. Чӑваш Енре хир сыснисен шучӗ кашни 1000 гектар ҫине 0,25 танлашмалла.